Maka bersyukurlah nang jadi kaum, karena kaum ini nang paling banyak memberesihi nang rigat-rigat di masigit. Sabuting haja saikung bidadari, bayangkan pian mun sawat tahi cacaknya saganggam. Mapa, berapa ikung bidadarinya, han untungnya kaum. Untung. Han tu nah halus-halus kaya itu ja, kaya itu pahalanya. Bayangkan mun ganal pada ngintu. Lalu anak murid batakun, "Guru, guru," jar, "mun tahi ayam pang di masigit?" Sahabat Al Khair, sesaat lagi Anda akan mengikuti kegiatan yang disiarkan langsung di YouTube channel Al Khair 92,7 FM. Jangan lupa subscribe dan share. Semoga keberkahan menyertai kita semua. Amin ya rabbal alamin. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Anak saluang si anak sapat. Timbul tinggalam banyalam-nyalam. Amunnya kita hanyar badapat, alangkah bagusnya maucap salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, segenap para pejabat pemerintah yang berhadir, baik dari sipil, TNI maupun Polri, dan yang kita banggakan, segenap para panitia penyelenggara serta remaja masjid yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini. Dan yang paling ulun banggakan, ulun muliakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita berkumpul pada malam yang sangat mulia ini menjadi kafarat atau penebus dari dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini untuk sama-sama batutulungan dalam kebaikan. Sama-sama saling bahu-membahu dalam kebaikan, khususnya dalam memakmurkan masjid yang ada di tempat kita ini. Allah sendiri menegaskan, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir." Hanya saja nang kawa memakmurkan masjid itu orang yang beriman kepada Allah dan hari kiamat. Yang paling memperhatikan kemakmuran masjid itu orang beriman. Memakmurkan dalam ibadahnya, memakmurkan dalam hal-hal yang lainnya, termasuk menjaga bagaimana masjid supaya tetap bersih, bagaimana masjid supaya tetap nyaman, bagaimana masjid supaya nyaman orang beribadat di dalamnya, masjidnya kada rigat dan lain-lain sebagainya. Termasuk bagian daripada kemakmuran. Kalau kita baca dalam kitab Lubabul Hadis, kaya orang barasihi masigit, ganal pahalanya. Bahkan disebut mambarasihi masigit, masigit leh bahasa kampung. Bahasa Arabnya masjid, isim makan, tempat sujud artinya. Masigit jar urang kampung. Ayu ai, kada papa ai. Masjid kah, masigit, yang ini nang dimaksud masigit. Ada tuh di syarah Tanqihul Qaulnya, orang mambarasihi nang rigat di masigit sedikit, Dikit ja nang kawa dilihat oleh mata dibarasihinya, buangnya. Pada masigit itu menjadi muhuru huril ain, jujurannya bidadari. Jadi misalnya tahi cacak sebuting, buang, nah dapat bidadari seikong. Jadi nang paling banyak dapat bidadari siapa ya? Kaum. Mana kaum, mana? Nah. Maka bersyukurlah nang jadi kaum. Karena kaum ini nang paling banyak memberesihi nang rigat-rigat di masigit. Sabuting haja saikong bidadari. Bayangkan pian mun sawat tahi cacaknya saganggam. Mapa, berapa ikong bidadarinya, han untungnya kaum. Untung. Han tu nah halus-halus kaya itu ja, kaya itu pahalanya. Bayangkan mun ganal pada ngintu. Lalu anak murid batakun, "Guru, guru," jar, "mun tahi ayam pang di masigit?" "Mun tahi ayam," jar guru, "di masigit, bidadari jua tuh ai, tapi lamak mungkal bidadarinya." Karena taganal pada tahi cacak. Jadi lamak mungkal. Lalu ada yang mangkat tangan, "Mun tahi sapi pang, guru?" jar. Mun sawat tahi sapi, jar sidin, ada di masigit, bungol sakampungan. Kayapa kisahnya sapi sawat naik ka masigit? Nah, itu tak. Nah, ini bagian daripada kemakmuran masjid. Jadi memperhatikan kemakmuran masjid, khususnya maisii masjid untuk ibadah, salat berjamaah di dalamnya, itu hanya orang-orang yang beriman yang bisa melakukan hal demikian. Malam hari ini kita berkumpul ada di sini untuk membantu memakmurkan masjid. Karena masjid ini pasti perlu dana. Pasti. Listrik bayar pakai napa? Duit. PDAM banyunya bayar pakai napa? Duit. Napa lagi ya? Mun mic rusak, baiki pakai napa? Pakai alatnya. Alatnya tuh nukar pakai duit. Macam-macam nah ada di masjid nih, diperlukan duit ada di dalamnya tuh pasti. Nah, maka malam hari ini kita berkumpul untuk menggunakan harta kita supaya manfaat digunakan ke masjid. Ada empat nasihat yang sangat indah tertulis di tongkatnya Nabi Musa. Nabi Musa tuh betongkat. Dan tongkat itu disebut oleh baginda Nabi al-asa syiarul mu'minin. Tongkat itu adalah syiarnya orang beriman. Imam Syafi'i, sidin batongkat pas umur sidin 40 tahun. Waktu ditakuni, "Wahai Imam, kanapa pian maka mamakai tongkat?" Jar Imam Syafi'i menjawab, "Supaya aku sadar bahwa hidup ini cuma jadi perantau. Hidup ini cuma merantau. Hidup ini kada salawasan. Arti aku batongkat supaya sadar aku ni makin hari makin batuha. Bila makin batuha, makin hari parak lawan mati." Lalu umur 40 Imam Syafi'i batongkat. Nah, di tongkat Nabi Musa, kembali ke kisah Nabi Musa, itu ada tulisannya. Pian tahulah tongkat Nabi Musa tuh kayunya kayu apa? Bapak mau kada nyambung. Tadi pas malilang menyenyarik jua kanakan nih. 2000 ja, kaya apa kisah 2000, rambutan 2000. Malalain ha. Ulun sapanjang jalan tadi mantau ja, mulai di jalan mantau kaya apa orang balelang, mantau ja di live streaming mantau. Ulun cari ada kada anu live streamingnya, sekalinya ada. 2000 ja kanakan heh. Lalu ada nang mangomen anu ja, 1000 juta ja komenannya. Coba lihati komenannya, 1000 juta. 1000 juta tuh samiliar. 1000 juta. Macam-macam leh. Yo ha kakanakan, sahut, sahut, bisa abah mau bayari. Kayu apa yo tongkat Nabi Musa? Ada nang mamadahkan jenis kayunya kayu abanus ngarannya. Kayu abanus. Ulun sumalam tuh ada bisi tasbih dari kayu abanus, tapi sudah ulun jual karena ada orang handak. Nya tasbih tuh pian kayunya tuh macam-macam. Jadi kayu tuh ada khasiat tersendiri. Kalau Nabi Musa memakai tongkat dari kayu abanus, kayunya karas dan kayu itu Mungkin ada bau harumnya sedikit. Dikit lah, mungkin ada. Nah, jadi batulisan di tongkat Nabi Musa tuh empat macam tulisannya. Kullu sultanin la ya'dilu fi sultanihi huwa wa fir'aunu sawa. Setiap raja, setiap pemimpin yang ia dalam memimpin itu tidak berlaku adil, maka ia dan Fir'aun sama. Orang nang jadi pejabat, orang nang jadi pemerintah, orang nang jadi pemimpin, mangapalai apa haja, bila kada adil, maka sama lawan Fir'aun. Nah, pian harus bapikir to, bila handak jadi napa-napa, kawa kada adil. Handak jadi kapala haruan, kapala tauman, kapala patin, bapikir-pikir kawa kada malaksanakan perintah, malaksanakan amanah dengan adil. Bila pian kawa adil dalam memerintah, maka itu pian berbeda dengan Fir'aun. Tapi bila para pemimpin, para sultan, para raja, orang nang berkuasa, bila inya kada kawa adil, itu sama lawan Fir'aun. Fir'aun tu kada adil lalu-lalu. Kakanak halus dibunuhi. Tapi Fir'aun bapilih. Nang dibunuhinya anak lalaki. Bibini biarkannya hidup. Jadi bila ada orang baranak, tunggui prajurit Fir'aun. Tu tadangar binian ni parak dah macah. Anu, 9 bulan dah. Itu datang prajurit nunggui. Bila lahir lalaki, langsung timpasnya. Bila lahir bibini, biarkannya hidup. Itu zaman Fir'aun. Adakah yang lebih sadis daripada tentara Fir'aun? Ada. Israel. Itu sadis pada Fir'aun. Kada tahu bibini, kada tahu lalaki, kada tahu kakanak, bom barataan. Bungol kada? Sarik kada? Wani kada malawan Israel? Bujur-bujur. Pian kaya apa handak malawan Israel? Kena guru ai aku tulak ka Palestina nukar tiket, bunuh diri. Napa subuh mencari nasi kuning, cari lontong, dada urang jualan situ. Sampai ka sana mingguti pistol kada bisa, maaur urang haja. Sanuhan ada bom bukah, nyasaki urang. Jadi kita membantu saudara-saudara kita lewat doa khususnya, habis itu lewat harta kita kalau ada pengumpulan donasi untuk membantu Palestina. Prajurit Fir'aun kejam. Bila ada anak lalaki, dibunuh. Itu Fir'aun dalam masa pemerintahannya. Tambah Fir'aun ini orangnya apa ya, egonya tinggi. Bila kada menuruti kehendak inya, bunuhnya. Itu Fir'aun. Jadi mun ada pemimpin kada kawa adil lawan rakyat, maka itu dengan Fir'aun hukumnya sama, sambatannya sama. Satu dah. Itu bukan pokok pembicaraan kita. Dua, wa kullu alimin la ya'malu bi'ilmihi huwa wa iblisu sawa. Setiap orang alim nang kada maamalkan lawan ilmunya, ia dengan iblis sama. Iblis tu alim kah bungol kah? Noh. Gimana ikam tahu iblis bungol? Kakanak, kakanak. Iblis tu buntung ai pintar. Iblis tu alim, bahkan inya sebelum itu diam di sorga dan jadi gurunya malaikat. Jibril ja anak muridnya. Inya manasihati malaikat. Penasihat itu urang pintar kah urang bungol? Pintar. Iblis tu pintar, alim, tapi la ya'mal bi'ilmih. Inya kada maamalkan ilmunya. Ketika Allah memerintah untuk hormat dengan Nabi Adam, iblis menolak. Allah menyuruh jangan sombong, tapi iblis melaksanakan, menampaiakan kesombongannya. Karena inya kada maamalkan ilmu, maka akhirnya inya jadi iblis terkutuk, dilaknat oleh Allah, seumuran dalam neraka. Seumuran inya badiam dalam neraka. Akan tetapi Allah memberikan kesempatan kepada iblis untuk mencari kawan sebanyak-banyaknya. Lalu iblis kena baanak sambilan ikung, ada syaitan sambilan. Namanya ada Dasim, ada Walhan, ada A'war, ada Abyad, dan lain-lain. Tu cek sambilan tu bujur-bujur. Dalam Maraqil Ubudiyah ada, Nasaihul Ibad ada. Loko ai kena maulah ngaran anak. Timbul sapanggal Muhammad, sapanggal ngaran iblis. Ya nang kalakuan ngalih ditangguh ta. Bahanu bacampur ka sini, baik banar, umpat bajamaah, bulik sandal urang hilang. Itu kalakuan satangah-satangah tu ya kaya itu ta. A'war, A'war tu ngaran syaitan, anaknya iblis. A'war itu tugasnya maniupi kamaluan manusia. Lalakian tiupinya, binian tiupinya. Jadi lalu kamaluan ni gatal, handak bazina. Itu gawian A'war, timbul mangarani anak Muhammad A'war. Muhammadnya bagus, sapanggalnya ngaran setan. Nah, ya nang kalakuan ngalih ditangguh ta. Tulak ka acaraan urang nang bakumpulan urang banyak, bakupiah jua, bagus, sakali bulik HP urang dicuntani. Itu nang kalakuan sapanggal-sapanggal tu ngalih banar. Naudzubillah min dzalik. Mudahan anak kita ni barataan bagus kalakuannya. Jadi orang alim nang kada maamalkan ilmunya, ia dan iblis sama. Kadada beda. Tapi perlu digarisbawahi, di akhir zaman ini, pian la tatlub, pian jangan mencari aliman, seorang yang alim, ya'malu jami'a ilmihi, yang ia bisa maamalkan keseluruhan ilmunya. Pian kada pacang tatamu. La tatlub fi hadzaz zamani aliman ya'malu jami'a ilmihi. Pian jangan mencari orang alim pada zaman ini nang kawa maamalkan ilmunya barataan. Jangan pian cari. Karena jawabannya, insya Allah hampir kadada. Nang kawa maamalkan ilmu barataan. Pasti orang alim tu ada nang kada taamalkan. Kalau pian handak mencari 100% ilmunya diamalkan sidin, kada pacang tatamu, apalagi di akhir zaman ini. Ngalih pian mencari. Jadi, nang penting kita lihat guru ni maamalkan ilmunya, apa namanya, ilmunya bagus, kada layau, kada sasat, sudah kita ambili ilmunya. Jangan sampai kita, aku ja handak ai baguru lawan sidin, cuma kulihat sidin tu balum maamalkan ilmu barataan. Mun pian mancari nang kaitu, takun jahilan, pasti pian jadi urang bungul. Karena pian kada tadapat urang alim nang kawa maamalkan barataan ilmunya. Dada. Mun ada tu paling kawa dihitung jari, satu atau dua. Sisanya banyak nang kadada. Apalagi nang kakaya nang ada-ada ni alim gin kada. Bungul maka iya. Pian madahakan ulun alim, de, ulun bungul. Pian lihati ulun misalnya, maamalkan kah lawan ilmu kada kah? Banyak nang kada pang. Banyak nang, ulun jujur ja, banyak nang kada taamalakan. Tapi kita punya rumus, "Idza balaghaka syai'un minal khair, fa'mal bih walau marratan takun min ahlih." Bila ikam tahu masalah kebaikan, amalkan walaupun cuma sekali, insya Allah ikam termasuk ahlinya. Walaupun cuma sekali. Suah lah jurang anu, apa ngarannya, manyantuni anak yatim. Suah ai. Sekali. Misal, termasuk ahlinya. Nah, yang penting ada maamalakan kaya itu nah. Kaya ulun jujur aja lah, banyak nang kada taamalakan ilmu, ya Allah, banyak. Tapi kita baharap sedikit-sedikit maamalakan. Nah, makanya bahari pian kami di sekolahan tu dilajari guru, amalan tu seminggu beganti, seminggu beganti, seminggu beganti. Minggu ngini maamalkan sholawat apa, minggu dudi zikir apa, minggu dudi tasbih apa, kaitu kami seminggu beganti, seminggu beganti. Tujuan guru napa? Selama ikam nuntut ilmu supaya sakitapan itu kawa ikam maamalakan di sini. Kaitu tekniknya guru mendidik kami bahari. Nah, dintu. Apalagi wahinilah menjaga mata, uyuh banar. Uyuh bangat pian jaga mata, la ilaha illallah. Handak kada dilihat, tia barangnya mambari. Kan jadi saraba santok nih. Alih. Makanya pian jangan bingung, urang bahari itu jar nyamannya melihat Rasulullah, mata urang tajaga. Ada mata saurang pang. Han. Lihat kiwa, lihat kanan, lihat atas, lihat bawah, lihat muka, lihat balakang, ada haja. Apalagi nang katuju bajalan maukur timbuk, ah, pasti dah. Pasti, apalagi tulak ka Bali. Oh, oho, kapuhunan mata. Rancak dah ulun ngisahkan tu, tu contoh ulun kada maamalkan ilmu, dah kawa nahani mata. Jujur aja, maraha pian nyambati, kada papa ai. Tapi ulun jujur. Neh. Ah, sampai ka Bali ulun di bandara, pas sampai ka Bali. Balum ka pantai lagi, hanyar di bandara. Sudah ham. Urang Eropa di muka. Gitar Spanyol. Kadanya gitar Spanyolnya lagi, langsung waluh babuangan kiri kanan. Bayangkan pian, purunnya di bandara kaitu. Jadi jar buhannya mani ulun, "Guru, jar pian mun sampai bandara ka Bali ni jangan bakupiah gin," jar. "Hiih," jar ulun, "yuha." Kupiah ulun buat di dalam, basalawar, baju kaos. Cucuk ai, munnya pian bakupiah ja kena pian cangangi urang, jar. Oh, yuha, jar ulun. Ya sampai ka bandara, ya kaitu tadi. Jadi nang mambawa ni gamit, "Guru, kayapa?" "Baranai ha," jar ulun. Jangan tapi nang banyak pandir. Oh, mau babuangan pian jaka basalawar handap masih mending, bacau-cau. Kada gagampangan. Jadi ulun ni ngaran manusia leh, al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia tempatnya salah, tempatnya lupa. Ngaran di hadapan kaitu, manciar ai liur. Cangangi, la ilaha illallah, jahati nang kaini leh. Bali, batunduk, sadar pada dusa. Tunduk, "Ya Allah, ampuni dusa ulun, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Bekijim, satumat ja tahan. Jadi ujar nafsu, "Esok kadada lagi." Cangangi pulang. Han, ulun tak, apalagi pian. Kukurang tambah habis baranaian ha. Kukurang lah tambah pemainnya jua, nggak kaitu ha. Iih, kukurang tambah ha. Ujar paribahasa, mun guru kencing berdiri, anak murid kencing berlari. Tapi dasar zamannya pang, kada kawa mangelak. Kayapa pian, mau urang bahari, sabungul-bungulnya urang bahari, tatap batutup. Ulun ingat banar bahari, ada urang tu di kampung dianggap bungul, bibinian tuh. Dianggap urang bungul, artinya urang kada berpendidikan. Tapi bila turun ka tanah, pasti mancari tutup kapala. Han, urang bahari. Mana jar sidin tutup kapalaku? Tu tukang sayur mahadangi dah jurang. Aku tutup kapala kada tahaba jar sidin. Apa nang tadapat? Ya nang cawat badadai di kambang lena kapala. Asal batukup kapala. Han urang bahari, bujuran. Ulun namuakan, nah, nang ulun sambat ni kenyataan, fakta dan realita yang berbicara. Lagi ulun kakanak, ulun ingat banar. Sayur singgah tu, una dalasan mancari asal batukup kapala. Oh, wahini kada harapan lagi. Mun tukang sayur ada balahai nuntai tukang sayur. Kadang di sini gin kada ingat napa-napa nah. Milih sayur batunduk ha pulang noh. Ini minta maaf tukang sayur lah, minta maaf lah. Ma ai paman sayur ai baya nang batunduk tu kada dilihat ja paman, isuk amun inya nukar lagi. Babuangan Gunung Maratus nang dua bigi ni nah. Hen. Wahini napa? Ayo kada dilihat isuk dada. Dilihat pulang tia badusa. Amun talihat kada papa. Talihat. Ya lo, nazratul ula laka wasaniyatu alaika. Pandangan pertama rajaki, pandangan kedua dosa. Cuma biasanya lalaki itu udah mau pang sakali, nyata muliki. Imbah tasulisih malihat sakali, ah jar haratnya jar, pasti muliki. Wih, jar. Kaitu. Itu memang tabiat lalaki nang kaitu. Tabiat. Maka lalaki itu biasanya kada cukup malihat wara mun kada lawan jajapainya. Nah, kaitu lalaki itu, bujur. Tapi lalu makanya kita ni disuruh menuntut ilmu, lalu ada rem melihat nang kaka itu tuh, oh jangan dijapai mun kada kawin, kada nikah. Mun sudah qabiltu nikahaha, tasarah ai handak dijapai kah digulung-gulung sarahmu ai lagi. Nah, dintu kisahnya ta. Mana tadi? Dua adalah, habisakan ampat nah. Kullu alimin la ya'malu bi'ilmihi huwa wa iblisu sawa. Urang alim nang kada maamalkan ilmu, inya dan iblis sama. Yang ketiga, wa kullu ghaniyyin la yantafi'u bimalihi, la yantafi'u bimalihi huwa wa Qarunu sawa. Setiap orang sugih nang hartanya tidak bisa memberi manfaat kepadanya, inya dengan Karun hukumnya sama. Karun sugih kada? Pian handak sugih tawasuli Karun. Bungul hakun. Nah nyata-nyata sugih Nabi kita Muhammad. Nah nyata-nyata sugih Nabi Sulaiman. Itu nah ditawasuli, jangan Karun dibuat jua. Ila hadrati Karun. Kahimungan Karun dihadiahi Fatihah. Sama Fir'aun. Jangan dihadiahi Fatihah. Timbul baziarah ka Mesir, jurang ni makom Fir'aun, salamullah ya sadah. Bungul banar. Urang baziarah ka Fir'aun itu maambil iktibar ja, nah itihi nah, ni urang nang ngaku jadi Tuhan mati jua sakalinya. Ni nah urang nang mauk maanui rakyat mati jua, itu nah diambil iktibar. Timbul salamullah ya sadah. Apalagi nah lucu ila hadrati Fir'aun al-Fatihah, bungul banar. Kada pintar. Karun sugih kada? Sugih. Hidupnya zaman Nabi Musa. Banyak Karun bisi harta. Sasugih-sugihnya orang di banua kita belum bisa menandingi kasugihan Karun. Jangankan artinya pian, sekelas bos-bosan, bos Barabatu wadah kita gin kada kawa nandingi Karun. Saking sugihnya Karun. Tapi harta nang banyak ini kada memberi manfaat gasan Karun. Kenapa? Inya dibunguli oleh harta. Mestinya tuh kita nang membunguli harta. Paham kah pian? Jangan harta membunguli kita, tapi kita nang membunguli harta. Pahamlah? Kita membunguli harta kaya apa? Maksudnya kita yang memanage itu harta. Kita nang ampun kuasa. Ni duit nang banyak ni ke mana mengalokasikannya? Kaitu. Ada ini kada bisa pang. Lagi baduit sadikit, hiih haja pang, mimak di masigit. Lagi duit kada tapi ada. Sakali mulai baduit, saminggu sakali ja ka masigit. Tu gin hari Jumahat. Sakali tambah sugih, satahun sakali ka masigit. Nisfu Sya'ban. Sisanya di mana? Kada tahu. Di mana inya? Lagi baduit ingat Allah, kada baduit kada ingat Allah. Pian hakun milih nang mana? Kada baduit ingat Allah, banyak baduit kada ingat Allah. Milih mana? Kenapa? Ni nang di balakang ni jawaban handak manang sorangan ja kaitu ta. Milih baduit ingat Allah, ujar. Nyata, kaitu barataan urang handak. Masalahnya nasib kada sama. Nah, handak ai baduit, tapi duit dah mau baparak. Itu nang ngalih tu. Dah kawa ai, handak ai baduit, cuma duit dah mau baparak kaya apa? Malihat urang babuangan duit, saurang bahimat mamilihi duit, ya lah, han lapah kaitu, dasar kada sama takdir masing-masing dah. Lawan rajaki itu memang sudah ditentukan dah. Mun kada saurang nang manuntii, inya nuntii kita. Memang kaitu dah rumusnya. Ar-rizqu fi talabil marzuqi dair, wal marzuqu fi talabir rizqi hair. Mata yaskunu ahaduhuma yataharrakil akhar. Mun kada rajaki nang mancarii, si urang tadi to nang mancarii. Intinya antara dua ni pasti ada bergerak salah satu. Bila tadiam salah satu, maka nang satu pasti manuntii. Mun kada rajakinya manuntii urang tadi, urang tadi nuntii rajakinya. Pian hakun mana kira-kira? Hakun rajaki kah manuntii, hakun saurang kah manuntii? Kahandak tu kaitu pang. Guring di rumah, katuk urang lawang, tok, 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 tok. Assalamualaikum. Salam, apa? Anu, maantarakan titipan aja, ni dari Samarinda nitipi pian. Oh, inggih, makasih lah, jazakallah khair. Buka 5 juta. Balum langis tahi mata. Jakanya mandi bisa 10 ta. Itu ngarannya rajaki nang manuntii. Tapi ada jua urang nang manuntii rajaki. Di mana inya bausaha, tulak ka kantor, tulak ka pahumaan, tulak ka kabun, tulak ka pasar. Nah, itu inya nang manuntii rajaki. Alhasil kedua-duanya tu bagus. Semuanya bagus, sudah dalam takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang sugih, harta itu harus bisa kita manfaatkan. Jangan sampai harta nang banyak maulah kita lalai kepada Allah. Malam ini panitia parlu duit, paham-paham pian. Panitia parlu duit, paham-paham. Jangan kada paham, kada sadikit banyak, kada banyak sedikit. Dan ingat, jangan pernah supan manyumbang sedikit. La tastahyu min i'ta'il qalil. Jangan pernah kalian malu bila manyumbang sedikit. Karena nang kada manyumbang tabanyak jua pada nang kada memberi, tabanyak pada nang memberi sedikit. Nang kada manyumbang tu banyak lagi. Sorang kawa umpat sedikit, tuh nang kada manyumbang sama sekali banyak lagi jumlahnya. Yang penting umpat andil. Diperkirakan jar panitia tadi malam ini nah hadir 3.000. 3.000 tu kali 5.000 ja seikong. Berapa ya? Berapa? 15 juta. Asal nang 3.000 ni 5.000 barataan. Insya Allah 15 juta tu nyaman dicari. Asal 5.000 barataan. Tapi kada apa-apa, mun 5.000 kadada, masukakan ha 2.000. Masukakan ha 1.000, ada haja kena nang manambali 50, 100, ada haja nang mambuat. Nah, makanya paham-paham malam ini. Tu wadai banyak. Saran ulun, wadai itu jangan dilelang barataan. Suruh nang sugih haja manabusi. Eh, bujur. Baapa balalapah? Patok haja harganya mun kada 200, 300 sebuting, siapa handak ambil? Kaitu ja kada minik. Jadi nang ulun lelang ni kena tiga aja lagi. Sorban Habib sauting ulun lelang, sorban ulun sebuting, tasbih ulun sebuting. Ya am dah, ampihan nah lagi. Ya lah, kada tapi minik. Nah, kaitu. Jadi nang sugih tolonglah ni dangari, dangari talinga baik-baik nang sugih. Nang banyak beduit malam ini tu paraki nah meja panitia nang ditunggui oleh ibu-ibu nang bungas langkar. Entahlah bini siapakah itu kada tahu ulun. Handak behimat mamuji lakunya laki marangut. Kada ulun puji pulang inya marangut. Han, jadi sesadangnya ai kiu kiu. Cungkurukuk. Atau berapa biji wadainya? Itunge. Itunge barataan berapa biji. Jangan banyak-banyak, diitunge. Jangan banyak-banyak. Itunge. Itu dipatok berapa sebuting? Ha? Anggap 300 sebuting. Berapa? 15 buting. Nah, orang sugihnya sawat 15 ikong ke sini, 300, 300 gen. Jadi am, kada balalapah. Cariakan wadai bolo nang taharat gasan ko. Ada kan nang pina taharat kaya di muka tadi nang pakai coklat-coklat kaya itu, ada kada? Ada kada? Ada. Nah, ulun nukari dua biji. Ulun nukari dua biji, 600 berarti. Ya ha, papa ai. Eh, aturannya pian bapikir, ulun haja nukar, masa pian kada? Eh, nang sugih mana? Ayo, ulun kada tapi sugih kada. Ha, seadanya haja kah kaya ini pang han. Kawa ulun nukar dua biji, masa pian nang tabanyak baduit kada hakun nukar? Hen, kalah, parai lalak. Tukari niatnya baamal ibadat. Ulun dua biji lah, cariakan nang taharat wadainya. Nang taharat. Koler mau nang kada harat. Selama masih kawa memilih, kenapa tidak? Lain mun pilihan kadada lagi. Paksa, kalau tiada rotan, akar pun jadi. Karena pilihannya masih banyak, boleh dong ulun memilih. Apalagi ulun nang manawar badahulu, sarah ulun ai. Ulun nang badatang badahulu, hak ulun. Siapakah biniannya nang ulun pilih, sarah ulun ai. Yalah. Itu nang sugih paraki ha, paraki ha situ. Nang kada sugih gin kawa ai baparak jua. Jangan maksudnya terpaku dengan kata-kata, nang mana nang mampu, nah dintu aja sudah, salah pandir ulun. Nang mana nang mampu, paraki situ, 300, ambil di muka situ. Nah, ini nang ketiga, orang sugih hartanya harus memberi manfaat lawan inya, supaya harta ini jadi wasilah inya selamat dunia akhirat. Yang keempat, tulisannya tadi di tongkat Nabi Musa. Wa kullu faqirin la yasbiru ala faqrihi huwa wal kalbu sawa. Setiap orang pakir, orang miskin, nang kada sabar dengan kefakirannya, inya dan anjing sama. Orang pakir nang kada sabar disamakan lawan anjing. Anjing tu bahasa kami kuyuk. Kuyuk. Urang pakir nang kada sabar, inya lawan kuyuk sama. Hen, disamakan wan kuyuk. Makanya mun Tuhan memberikan kesempitan hidup, Tuhan memberikan rizki kada kaya urang, Tuhan memberikan hidup sempit, lapah, pian jangan mengeluh. Pian jangan pernah tidak sabar. Selalu sabar dan terus sabar. Karena di balik kefakiran itu adalah ujian yang mengandung hikmah. Bisa jadi seorang pakir wayahini nyaman katuha. Hakun mana pian, miskin bedahulu hanyar sugih atau sugih bedahulu hanyar miskin? Hakun mana? Amun ulun hakun sugih tarus pang. Kahandak. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberikan doa kepada kita barataan. Apa doa yang diamalkan oleh Nabi? Nabi meminta sugih katuha. Redaksi doanya kaya ini. Allahumma ij'al awsa'a rizqika alayya inda kibari sinni wanqita'i umri. Itu doa Nabi. Ya Allah, ij'al, jadikanlah, awsa'a rizqika, saluas-luas rajaki pian, alayya, atas ulun, inda kibari sinni, waktu umur ulun sudah tuha, wanqita'i umri, dan saat mendekati kematian. Artinya Nabi berdoa meminta supaya makin tuha makin nyaman, makin tuha makin sugih. Mudahan nah hadir barataan sugih sampai katuha. Mudahan nah hadir barataan nyaman sampai katuha. Mudahan nah hadir barataan bahagia sampai katuha. Nah, nya nang ngalih ni sangsara katuha tu nang ngalih. Mun lagi anum ni kada tapi baduit, masih gancang tanaga. Tapi mun sudah tuha kada baduit, ngalih pian. Nah, makanya mudahan nah hadir ni banyak baduit barataan. Dan pemurah urangnya. Mun banyak baduit pamalar, manyasaki alam. Bagus mati ngintu. Cuma sayang, karancakan nang kita dapat di lapangan, bila urang ni pamurah, capat mati. Kami tu di Tanjung ada baisi bos amas, pamurah banar. Bilanya ada masjid kada tuntung, musala, pesantren, majelis taklim, pasti sidin manyumbang paiyanya. Pamurah, 40 berapakah umur sidin, mati. Dalam hati ulun, nang pamalar sing banyakan kada mau mati. Nah, ini pamurah banar urangnya, lakas bangat mati. Inilah ujian sudah, Allah lebih sayang lawan sidin. Aturannya nang pamalar ni dicapati mati, menyesaki alam. Jangan artinya handak nyumbang ka urang, makan inya sorang ja bapikir. Hakun haja bila ka pasar tu mancari sapat nang pagatan pohon gulunya. Aku ja tukang jual kadada bisi sapat pagat pohon gulu. Nah, bila manukar hintalu cari nang pacahnya ta. Jurang nang kada pacah ni 1200, nang pacah ni 1000. Mun dintu ja pacahakan ai 10 dulu jar. Bungul ja tukang jual. Urang pacah tadahulu maksudnya. Suruhnya macahakan. Dasar urang pamalar tu lapah dikawani, lapah diharagu. Makanya hidup jangan pamalar. Mudahan nah hadir ni kada pamalar. Terima kasih Anda telah mengikuti kegiatan yang disiarkan langsung di YouTube channel Al Khair 92,7 FM. Sampai jumpa di live streaming selanjutnya.